Nüsü ihrü nengdang threchehcho. Nühnü ihrü münyi chodokjücho. Nyümong khüdu, müchangkaba akang la, ihrü nü tsingde lisohnung shulüm, künyangse nü akang jücho. Yudsi, alongdi ko amüi, hiri asang lile, ko hiri khu nü neng amüsa ihrünü senung. Nü chah ihrü yudsi khümkhüm lisoh. Ihrü longdi khodesü tüchangsoh. Nü amüinü ihrü jingjang ko hütsü changdasoh. Abüdongba, chünye ihrü nüte künyangre. Adiuba kangmübü nengdang ko nyümong mükhu hite pishu ihrü lisohpü dangkhidangnangre. Amen. Kalvari chah Jisu sücho, anyemüya nung limih la dikehcho, sübaitinü Jisu rangko kihchicho, hütsünü ko ih nengdanü. Uwa arüh khyang mülang pehjüng, tunüo arühnü hütsü mümüdhe. Hiba yuva hi tsünü lümtingkang, ihsa khümchonungba nengdang, Jisu khanglang chaham kihcho, ihsa münyi nengdang sücho. O anyemüyangnung limih la, Jisu khanglang chasünung bekhyahla, limih la alih yo tsü zirocho, tsikünyübong atranung rocho. Uwa arüh khyang mülang pehjüng, tunüo arühnü hütsü mümüdhe. Hiba yuva hi tsünü lümtingkang, ihsa khümchonungba nengdang, Jisu khanglang chaham kihcho, ihsa münyi nengdang sücho. O Khristan jünirü lümti, Jisu khanglang chasünung bekhyahla, au Tsingrang-nü atsudhre mükohti, kulimih apüm mübicho. Uwa arüh khyang mülang pehjüng, tunüo arühnü hütsü mümüdhe. Hiba yuva hi tsünü lümtingkang, ihsa khümchonungba nengdang, Jisu khanglang chaham kihcho, ihsa münyi nengdang sücho. Praise the Lord. Ade ihnü Bible khinuba tsü Johan 19 arüh 28 lanü sangre. Hita khire, Jisu-nü adela lüpcho thümko pü müdhe, amüsa yu dikehsohnung abinü yocho, Ih hole. Hütsüla asikehnü jing müta thü khüdu licho. Achotsü Jisu-nü müta thü khüdu licho. Jisu-nü asikeh la tsü münu thsangcho ko hisop dongcha throkehpü abi bela thükehjücho. Jisu-nü hütsü yongcho ko yocho, Hi thümbeko, hütsüpü aku yalüp sücho. Akhirü ko ayuchirü Tsingrangba-nü müwajüng. Limih mükya apümlang Tsingrangba rü amübükuh trahti khangdunü Tsingrangba mübü yaba bekhyah khüdu. Khürü anyünyünü thsanung, khürü nyüthong la thsanung, khürü anyüzehlang thsanung, Ta chünye nyümong hi Tsingrangba mübünü apa nyümong khüdu ro du mah. Ta Tsingrangba nü ko nünü ih ko ihrü kukhi nengdang, ih akang nengdang khalacha hümkehchoba atsa nü shiki phamüling hi konü nü hümkehchoba Tsingrangba nü khyang nengse jüre he ko hi khunü ih ko ihrü kukhi khümchongba anengse jüba Tsingrangba khyang anengse jüba bekhyah nyümong khüdu lile ko hila ihnü longtire. Yutsirüti khütoi pümnü liro nührü apüm dangkhidangnangnü lasih khyang solanü Tsingrangba akünyangre ko khalacha nü hümkehnü ih kukhi nengdang, ih nengdang nü shütrehcho nü asha khyücho nengdang Tsingrangba künyangre konü Tsingrangba khyang anengse chonü ronü pümnü lirü apüm thsanung e. Hütsüekonü ihsanü bekhyah akhi kyo sha kyonü Tsingrangba yu ih hole hi khunü chodanü wüde ihsa apüm lasih la dangkhidangnangnü pümsohnyüre. Azengtacho khüi khiko ihsa tsuzarünü khütang tsitsanü khiko ko hila chakehkonü Jisu-nü khalacha hümkehkonü abi sünung bekhyah la lasih king longnung bekhyah la Jisu-nü ih hole konü yoba. Hiba yunü la chakehkonü Tsingrangba yu hinung hütsü müroh-i de ihsa tsuzarü khunü khi khüdunü Tsingrangba nengsenung, Jesus paid it all. Jisu-nü apüm chobeko. I hear the Savior say, "Thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thy all in all." Jesus paid it all. All to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. For nothing good have I, whereby thy grace to claim. I will wash my garments white in the blood of Calvary's Lamb. Jesus paid it all. All to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. And when before the throne I stand in him complete, Jesus died my soul to save. My lips shall still repeat, Jesus paid it all. All to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. Hila yusi atsa, ihsanü Johan shati 19 mükyüba kehla Jisu-nü yocho ih hole. Theological perspective, theology yo ihsa deep study thsadikne, theologically arühnü define thsaba, I thirst hi tsü khode thinü. Hila tsü theologically define thsakhangla, it's a fulfillment of the Old Testament. Ahi azengtacho la choyochoba hütsüba tsü tikehsohchoba. Tunüo hütsü tsü khütang tsitsanü ahi azengtacho la thranü lile. Anyüla hiba ih holeba hi tsü tuo khangla, it shows that Jesus Christ is 100% humanity, human. Khrista tsü nü ko ih kyoba la yujeba shutsa, limih shutsa la abi süchoe konü theological yo definition la la hütsü khüdu ngunung e. Ihsanü hütsü lümkehnü lenung. Ta hila chünyang ihnü theologically ihsanü define thsanungba tsü ihnü müironung. Ta amülangnü spiritually hi tu yocho, hi tu yonyüroba tsü ihnü chünyang hila akhi kyo chaironung. When Tsingrangba-nü khode Adam and Eve Eden bela thricho. Hitade azengtacho la yonü lile. Azengtacho la Tsingrangba-nü, it is good. Hi khütang tsale, hi tsale, hi tsale ko yocho ihsanü tenü müngunung. Tsingrangba-nü azengtacho la, it is very good. Khütang tsaleba tsü azengtacho la nünü apüm la Tsingrangba-nü tsale, tsale, tsale yoba la tsü ihsanü müngunung. Te ta khode Tsingrangba-nü ning ko alih thricho. Khode Tsingrangba-nü nü ko ih abi kyocho la thricho. Khode Tsingrangba-nü Adam ko Eve thricho. Hitade Tsingrangba-nü it is good. Hütsüsü tsale. Hütsüsü tsale. Hütsüsü atsa. Hütsüsü tsale. Ko, khode Tsingrangba-nü nyitsarü abi kyocho la athrerü ko khingkurü thricho, hitade Tsingrangba-nü, it is very good. Khütango tsale konü Tsingrangba-nü approve thsachoba. So, hiba limih tsü atsa hi, Tsingrangba-nü approve thsachoba ko. Khütang tsale konü approve thsachoba. Chünye la nü ko ih hila pümnü lipkonü, Tsingrangba senji hechinü müponü yaba hi tsü, nü thriba ih thriba tsü, Tsingrangba-nü highly approve. It is very good. Ko chünye la nü ko ihrü apüm liba ya, Tsingrangba-nü khütang tsale konü longlangchinü atsa-i ko yoba yutsirüti, yutsilarüti pümnü lile. Ko chünyang sürü hiba, atsa hiba ihsa chünye atsa kuti nya nyanya, Good Friday nyanya. Abi mübünung hiba amübükuh kehkhümla. Mükhukehnü thrichisenü Tsingrangba khyang anengse chonü khütoi hila pümnü müponü yaro. Tsingrangba-nü ihsa apüm te tsü tsale ko yoba yutsirü amütsi ko Tsingrangba khyang anengse chore. Ko hütsü yuchide Tsingrangba khyang künyangre. Ko hütsüba Eden bela atsa amütsi thrikonü, abi mübünungba, abi senji hechinungba thricho waire. Hütsüba atsa la thrikonü nüte, kümüdeo ihnü lümre. Hiba azengtacho khide, Tsingrangba-nü tsale ko yode, ihnü lümre, there was no sickness. Atsarü müliko thsanung. Nyitsarü akang la atsa arüh chongcha family müliba thricho thsanung. Asüba müliko thricho thsanung. Nümo nü thsadaba, ichidaba müliko thriko thsanung. Mükya müruba, müla müshiba, limih shutsa mükya müruba, müha münguba müliko thriko thsanung. Hütsünü tu Tsingrangba-nü tsale ko yochoba mah do. Ko hütsüba atsa tusü acho arüh mükehkonü athocheh khüdu thricheh konü hütsüla Tsingrangba-nü tsale ko yobachoba. Hütsüba atsa la liroko khüli. Khode Adam and Eve nü yocho münyinü amünyi shitbacho ihnü longtire hitade ihsa akang la, ihsa kukhi la, hiba limih la, asüba zero becho, mükya müruba zero becho, mühu münguba zero becho, müla müshiba zero becho, künyang kashiba zero becho, ko mürase par zero becho. Hütsüba shutsa mükünyaba apüm tsü zero bede hiba hoba mii zero bechore. A thirst. Hiba hoba mii zero becho. Ko hiba hoba tsü shutsa nengdang kih hoba thsanung, anmü hoba thsanung, mükya müru la hoba thsanung, künyang kashi la hoba thsanung, hütsüri hoba hi tsü zero becho. Ko hütsüba zero cho kunü limih tsü ihsa mütsi mükunü liba limih khüdu kyonü kangbechoba ihsanü hütsü alaa tsalanü nyichehnung. Ko khode ihsanü hoba thirst ko yonü a water. Hiba thirst hi tsü tunü ihsa hiba thirst hi tsü quench thsanung, tunü ho thramnung, it is the water. Kihnü du ihsa hoba hi tsü ho thramnung mahla, nü hode, nünü yangtsu khang, yangtsu nye, hütsüba ho thramba tsü khodesü nünü müngunung. Ih hoyade, lang khüdu tsucho, yungcho, khyücho kunü, ih hütsüba hoba tsü münye linung. Ih hode, tsi lang adrong thi chünye süla, hütsüba kuthsinü, ih hoyaba tsü kih hoyaba hila khodesü, müniti konung. Hila khodesü hothrümnü müthsasehnung. Hiba hoba hila only a water. Kihnü du, yongcho khunü du, hothrümnung mahla. Tunüsü hiba hoba hila quench müthsasehnung. Hütsükonü, kang hi tsüba kih tsü, hiba kih hi tsü tuo, azengtacho la likhangla ihsanü khode thinang. Yuse atsa Yohan müya arüh thüre müya la yonü lile. A Samaritan woman. Hütsüba du well la anyüh shirütade. Jisu-nü abi te yocho. The kih, the water that you gave me. Nühnü choba kih hila. Hütsünü la honung, it will thirst once again. But the water that I gave you will never thirst again. Ihnü choba kih hila la khodesü nü khodesü mühonung. Ta nühnü choba kih hila honung. Jisu-nü yocho, I am the living water. Ih akang kih. Ko sürünü hütsüba kih tsü yongro, arüh tsü khodesü mühonung. Konü yocho rü tsü. Chünyang hila, Jisu-nü khalacha ih hole ko yoba. Ihsanü hiba nyichehnü rokhangla, hiba hoba hi tsü kihnü du hothrümsohnung. Ko hiba kih tsü sü kola, Jisu Khrista-nü yole, I am the living water, ih akang kih. Ko Khrista yo kih, Khrista yo hütsüba tsü nühnü ko ihnü müyong wo dashi. Nühnü hütsüba tsü khodesü nü yo hoba tsü münyilinung, ho tu honung, ko hütsüba tsü ihsanü nyichehnung. Hiba kih hi tsü khütang significant in the Bible. The water is very significant in the Bible. Tu thsachonü hiba kih hi tsü azengtacho la khütang atongdeo konü ihsanü thingkhalang. Hiba kih yo atüzü khütang o bichinü lile azengtacho la. Ko hütsüba kih atüzü bichiba tsü ihsanü khode linü. Kihnü nyitsarü münyi shitacho ihsanü ngunung. Kihnü nyitsarü Tsingrangba ko langnürü nyümcho ihsanü ngunung. Khode Israelrü Egypt limih lanü nüchehkonü, Kanan limih la wüyade langla tsehde, arüh kih hocho, arüh hode, arühnü Mosa te, arühnü complain thsacho. They started to murmur against God and the leaders. Arüh hoba khunü, Tsingrangba te Mosa te nyümnung dikehchore. Ihrü tuepü hiba rangmüla hirocho, ihrü tuepü hiba rangmülung la hila ihrü hiro ko te chongcha soro, kih ayongnung mühle konü adela. Arühnü Mosa nyümnü, Tsingrangba nyümnü, hütsüba against, complain against God. Tsingrangba nyümnü arühnü chonung dikehcho. Hitade Tsingrangba-nü Mosa te yocho ihsanü khode nüchehcho ahi thüre thünye. Arüh thüro la yonü Mosa te yocho. Ai Mosa, nühnü, nü chah tsü nühnü thimüsong. Ko hütsüba lungla nühnü ham, struck on the rock. Nühnü lungla tsü ham, ko hütsüla kih chüronung, ko hütsüla kanglungrü ko nyitsarü apüm hothrümnü yonung ko linung, ko Tsingrangba-nü Mosa khyang instruction khüdu jücho. Mosa-nü abi yo chah shepherd staff tsü khyamüsu konü hütsüba lungla hapcho, hitade kih chürocho. Arüh apüm kanglungrü nyitsarü apüm hothrümnü kih yongcho ihsanü ngure. Hütsü kyoba la tsü, Tsingrangba-nü Mosa te instruction jükonü, lungla hapde, hütsüba lungla, lungrü la, akung lung, hütsüla kih chürochore. Al, hütsüba kih chüro. Ko hütsüba kih la tsünü arüh hothrümnü yongnü arüh rezeh chikonü. Thalinü Egypt limih lanü chüroko langla hütsü hothrüm yongkonü. Thalinü Kanan la tsü arüh apüm tsü tsehdu tsehnü wüchoba ihsanü azengtacho khunü khütang tsitsanü ngure. Struck on the rock. Tsingrangba-nü Mosa khyang hütsüba instruction jükonü lungla tsü haprangcho. Ko hütsüba arüh honü yaba tsü arüh hothrümnü yongcho. Nyitsarü du mah kanglungrü dashi mii hütsüba kih tsü thangchinü polonü yongkonü anyingcho mii likonü arüh shingala likonü arühnü kamateo tsehnü wücho ihsanü hiba yukheh khunü ihsanü mütozah ngunung. Hütsü kyoba desü Number khidingba la tsü ihsanü Number chapter 20, verse 7 to 12 la khode khi wünang. Hütsüla sü thalinü Israel tsü mütozah hotucho. Hütsüba ahoba khunü arüh kih shingala liba thsanung, langkar la kih liba thsanung. Hütsü atümung yongkhang pehkwa des. Thalinü Israel tsü hotu horü, tunüo hiba hoba hila, khüpinü kih building khüdu mahkhang la, bottle khüdu, liter khüdu yongchonü, nü akang li ayong hütsüba tsünü, nü müchashenung, Akang li ayung akang mülichehnung. It's every single day to survive. Akang linung nengdang tsü kitsü pekha pekha la minute second müku ihsa ki yonung tsütale. Hütsü kyoba la tsü Israelrüti thali hokonü. Hütsüba lungla thalinü arühnü murmuring. Mosa nyümnü, Tsingrangba nyümnü murmuring against complaining thsade. Tsingrangba-nü Mosa te thali instruction jücho. Ai Mosa, wüng ko hütsüba kihla tsü, lungla tsü, nühnü chong ko yocho. Hila ihsanü, hütsüla arüh bete liba lungte tsü kih pochehnung yong. Nü, Tsingrangba-nü Mosa te yocho, hütsüba arüh bete liba lungte tsü kih pochehnung yong. Speak on the rock. Konü thrarü lile nü. Speak on the rock. Ihsanü khode Exodus nücheba shadi 17 la kihkhanglang. Tsingrangba-nü Mosa te yocho, struck on the rock. Lungla tsü phaprangchang. Ko yocho, hitade kihchürocho. Ta khode kihdingba, kihdingcho mükya, arüh, ihsanü khode thinü 17 lanü kihcho khanglang, hütsüla yoba tsü, hütsütade arüh te bete liba lungte tsü kih pochehnung yong, speak on the rock. Lungte tsü yongchoba mara. Hitade Mosa-nü te yocho. Hitade Mosa-nü hiba lungcha tsü abi shepherd staff. Hütsü khehchekonü hila kih pochehnungba lungcha tsü Mosa-nü anyipi struck thsacho. He struck on the rock. Nü, abinü he struck on the rock. Hitade kih pochehcho, yongcho. But hiba yo text la ihsanü khode thinü. Mosa-nü Tsingrangba yocho münyicho. Tsingyurü adrongnü yore, Mosa-nü lungla tsü khüpi hapchoba abinü anyipi hapcho tsü kih akha chürochoe. Anyipi hapcho tsü abinü hütsüla Tsingrangba nyümnü nguchicho tsü abi Kanan la müzüdusohchoe konü adrongpi tsingyure. But when you read hütsüba yo text la detail ihsanü apüm tsü kihcho khanglang English Bible la yonü yole, speak on the rock. Lungla tsü nühnü yong, kih pocheh tu yongre. Ta Exodus nücheh la chola la, nühnü lungla tsü hap, ko yocho tsü Mosa-nü hapcho, kih chürocho, arüh yongcho. Ta tsünü wüde la, nüchehcho shati la la, lungla tsü hap konü müyo, but speak on the rock. Lungla tsü nühnü yong, hita khanglang kih chüronung. Ta Mosa-nü müyokonü abinü hütsüba lungla tsü hapchore. Ko khode hütsüla hapcho, still kih tsü chüroko lungla tsünü arüh apüm ho tümnung yocho, ta Mosa-nü hütsüla tsü thsamehcho. Tu thsachonü. Israelrünü alaa complain, murmuring thsade, Mosa tsüsü nyitsarü thsacho tsü khümüdeo. Abi tsüsü hütsüba rihlong chüroba bekhyah khüdu thsako thsanung süsünü müdhecho. Hütsünü abinü Tsingrangba-nü speak on the rock chokole, he struck on the rock. Yet there was a water, no doubt. Tsingrangba-nü kih lichoko mara. Ta hütsüla Tsingrangba yocho münyicho. Tu thsachonü, and one narrative yukheh khüdula la Tsingrangba-nü yocho hütsüla la hapcho. Khüdu te la Tsingrangba-nü hapnung yuzeng mütsü, ta abinü chonung yuzeng jücho. Command the rock to flow the streams of water. Thsacho khali. Abinü command müjükonü singkinü tsü hapcho mara. Hitade tsü kih lichüroko khali hütsüla tsü Tsingrangba nyümnü nguchicho ihsanü ngure. Amüi chinirüti hila ihsanü lesson khüdu khode nyichehnang. Hila struck, the first was to struck. Haprangnungba re, the lung atü tsü Khrista. Ihsanü hila azengtacho Deuteronomy chapter 32 verse 4 la chonü lile. He is the rock, his work is perfect. Konü thranü lile. Abi tsü lung ko abi nguchi tsü khütang athocheh, shita, perfect. Deuteronomy chapter 34 verse 4 la, Deuteronomy chapter 32 verse 4 la khüta tsizanü lile. He is the rock. Abi tsü lung. Konü adesü mütozah Deuteronomy chapter 32 verse 18 la, 38 la yole. Israelites are warned. Huh? Israelites are warned, do not forget the rock. Israel te tsü warning khüdu jüchore. Nührünü lung tsü münüchanung. Lung tsü münüchanung. Ihsanü khode asi azengtachola ihsanü khode ronü. Mati shiti 7 arüh 24, 25 tsü kikala. Jisu-nü yocho, lung michah thsaba kuh tsü khodesü fünü mütsinung. Ta lipilila thsaba kuh tsü la khülu pehnung. Ta lung michah thsaba kuh. Abinü yonü lile. Jisu-nü mütozah adesü Mati shiti 16 arüh 18 la yonü lile. I will build my church on this rock. Ihnü hiba lung michah I lithro thsakehnung. Jisu-nü yocho. Asi ahi azengtachola sü lung tsü Khrista. Tsingrangba. Asi azengtachola sü lung tsü Khrista. Ko hütsüba Israel te hiba lung la Mosa te hüm struck on the rock. But the first struck, second speak. Ko struck, first struck thsaba tsü tu nengdang, hocho nengdangnü. Hoba nengdangnü struck thsachoba re, ho thümsohnungba, kihtinungba nengdangnü, hütsüba lung chah tsü hapnungba re. Ko hütsüba hapkehchonü du, kih tsü chüronungba re. Ata tsü symbolize, the day will come. Khalacha Khrista hümkehnung. Ko hütsüba hümba hümkehba tsü du mah, ta hapkehnungba re, abi chongchanungba, abi agony, abi yo füla hapkehnungba, abi chongchanü, shatrinü, Khrista khalacha hümkehnungba yo symbolize. Hapnungba re. Nyitsarünü, Roman sipahinü hapnungba, mücha müchokehchanungba, hütsüba yo symbol. Khrista hapkehnungba re. Ta anyüpiu li tsüla Khrista khalacha mükütunung. The second time Khrista khalacha mükütunung. Ko hütsünü Mosa te second time tsüla abi te yocho, speak on the rock, not to struck. Hütsüekonü hila lesson ihsanü khode nyicho, hila lesson ihsa dinü. Hiba apüm tsü is a connection hocho khunü. Hiba apüm tsü ho thümsohnung khunü. Nguchichoba, ko tikehchoba. Ko atüzü khüdu Khrista-nü hirochoba re Tsingrangba-nü. Hütsünü first la struck thsaba tsüla Khrista khalacha nü nengdang ko ih nengdang hapnungba, abi shatrinungba, abi chah hapkehcho khunü Isaiah shitila yode, you have been healed by his stripe. Khalacha hapkehba abi chah hapkehcho khunü nü akyangba ngunung. Khrista tsidi shükhatocho khunü, thricho khunü, ihsa khümchonung, ihsa akyangba ngunung, ihsa amünyila la nichinü, ihsa akhümchola ngunung. The first crucifixion of Jesus Christ. Hütsüba tsü hapkehnungba re, hapnungba. The second la tsüla ihsanü khode atsing riyo mado. Khrista anyüpiu li khalacha ta hümkeh. Tsü khütaba hümkehnung. Hütsü tsü nünü ko ihnü. Khode Tsingrangba yocho münyiro. Khode Tsingrangba nyümnü tikehro. Khode Tsingrangba mütsa münyiro. Khode müla müshiro. Khode Tsingrangba nyümnü ihsanü nguchiro. Hütsü tsü Khrista khalacha anyüpiu li hümkehchoro dure. Hütsütade, nünü khode Khrista khalacha anyüpiu hümkehro, hütsütade nü akang nü kukhi la tsürü mütorba mara. Mosa, Aaron, hütsüba yocho münyicho khunü, hütsüba tikehcho khunü, Mosa-i Aaron, Kanan limih la anyü ching mütrarangcho müzü tuchi shoko de kyonü. Tunüo Tsingrangba-nü Mosa te yocho, speak on the rock, not to struck, but the Moses struck on the rock. Hütsü khunü hiba tsürü, hiba anyü khyang sü, hiba mütochoba ihsanü ngure. Hütsüekonü amüi chinirdi, Khrista khalacha anyüpiu ihsanü mühümkehnung. Khode nünü Tsingrangba khalacha anyüpiu hümkeh, nü ko iyo saying khunü, ihsa müla müshicho khunü, ihsanü Tsingrangba nyümcho khunü, ihsanü Tsingrangba jingte amütsa nguchicho khunü, hütsüba tsü Khrista anyüpiu khalacha hümkehrenung. Hütsü tsü Tsingrangba yocho münyirü khüdu kang perenung. Hitade, ihsa nengdang, kang ayung, akang le ayung, ihsa yutsinü rokonü, müponü rokonü. Tsingrangba rü akhümcho münguchiba kukhi ko akang khüdu thsakhanglang, ihsa khüdu ahoha khüdu thsanung. Hila hocho khunü, hütsüba tsü, mürangchochehcho khunü, hitsü nguchicho, ihsanü hiba azengtacho khunü, ihsanü ngure. Yusi atsa Yohan 7 arüh 37 la hita yonü lile. Let anyone who is thirsty come to me. Khürü ho lirü yalang rong ko ihnü sürünü I chah yutsiro arüh tsü tu thsanung. Sürünü I chah yutsiro, they will drink of me. Khrista chah yutsirü tsü honü liba yutsirüti ronung ko sürünü abi chah yutsiro arüh akangki mürunyiba akangki tsü ponung hütsüla nyü ihsa akang li ayong yongnung, rezehnung, abi te ala shendenü linung, hütsü ihsanü azengtacho kunü khütang tsitsanü ngure. Yohan shiti 4 arüh 14 la, Samaritan woman khüi well ta, Jacob's well la kih khanung rocho. Hitade, Jisu-e Samaritan anyüh, woman anyüh shirta konü, anyüh chotacho ihsanü ngunung. Jisu-nü Samaritan khingku te, nühnü I khyang kih jüng, I hole de, nühnü I khyang jüng, abinü yocho. Hiba kih hila, konung, ta ihnü jüba kih hila akang kih, a streams of living water. Ko hiba kih la khodesü mühonung. A living water tsü Khrista-nü jüba. Khrista yo kih tsüla ihsa akang la ko, ihsa kukhi la khode yongnü khodesü mühonung. Amüi jünirüti, Lipo shiti 21 arüh 19 la ihsanü khode khinang. Ishmael khyang Hagar anyüh, anüying 21 la. Bathsheba 21 anüying khüdu la. Anyühnü kih liliba, shinga la kih liba. Anyüh tsangdüm tsü tsubecho, yongkhang becho. Shinga la kih liba tsü yongkhang becho. Hiba Bathsheba anüying khüdu sü mühle. Hiba Bathsheba anüying la. Ihsanü, khode hütsüba Bathsheba anüying la. Nühnü ade dashi hütsüba Bathsheba anüying khüi Hagar and Ishmael anyüh hoba, kih yangchiba mükyah tsü ade dashi nyitsarü amünyi la mühle. Tourist nü ihsanü khode Israel la wukhang la hütsü ngunung-e. Hütsü kyonü anüying 21. Kang hajar chung pekulang anüying bekhyah. Chenge lang sü hütsüba bekhyah tsü anüying tunüo nyitsarü linungba tsü amükohnungba 21 ro du tsü. Ko hütsüla Hagar Ishmael anyüh tsü anüying khüdu la. Kih mülikonü anyüh yinü shinga khüi kih liyacho hütsü yongkhang konü hosenü hila Ishmael trust icho. Trarübai anyüh ding tranü kih ayonung mühle. Ahochonü anyüh akang tsüla khutsinungba suro khüdu la. Anyüh tranü lide. Hiba Hagar atwa khüdunü. Atsurü khüdu ahochonü sünungba tsü mükoh tingchonü. Abinü hiba tsurü tsü yoba chakonü abinü 21 abi wükonü. Tranü. Hilang khüla Ishmael trarü mah. Hilang khüla Hagar trarü mah. Anyüh tunü sü mah ta kih hocho kunere. Hütsüba kih hocho kunü kih ayonung müli tranü yade. Tsingrangba-nü Hagar te. Nü tsurü Ishmael tracho ihnü yuchiko. Nü khandrong wüng hütsülanü kih khachi yongnü yode. Khode hütsüba Hagar nü khandrocho anyüh bede kih khalichore. Kih kong khüdu licho. Ko hütsüla anyüh shinga tsünü kheche konü kih yongnü kih lihi konü. Mütozah anyüh shichilang tsichore. Amüi jünirüti yutsirüti adrong. Akang kih ihsa kukhi la ihsa akang la ihsa bede ponü lile khali. Hütsü hosenü, nühnü ko ihnü khode amünü tsü mükhangdrunü. Hütsüba ahochonü, ihsa kukhi ko akang chongcha rübaire. Ihsa kukhi ko akang hütsüba ahochonü, ihsa kukhi ko akang chongchanü lile. Khüta Ishmael Hagar anyüh kih münguchocho kunü, hosenü asünung tsü suro khüdu mütone. Tsingrangba jingte anyüh tranü kamateo Hagar-nü, Tsingrangba nühnü. One day ihnü nyümong khüdu. Hagar-e, Abraham, Hagar anyüh, Sarah anyüh pehjüba itsi yade. Nühnü ite wüng, thali wüng, ko mülangching ko wüng konü yocho. Ihnü nü yocho nyicho mürang Tsingrangba. Chenge la hi ijü, itsurü nyi ijü khütanung. Hoserü mado konü kamateo tranü Tsingrangba te dangkhidangnang yako thsanung. Hütsüba bekhyah la, hiba atwa khüdu. Hiba Hagar tsünü, anyüh bede nü tsü bede kih akang kih licho kali anyühnü münguchehcho, tranü licho. Ta Tsingrangba-nü khode abinü tsü khangdru chichonü hütsütade akang kih tsü nguchoro du tsü. Amüi jünirüti yutsirüti adrong. Akang kih ihsa bede ponü thangchinü lile khali. A living water, streams of living waters, a flow thsanü thangchinü lile khali. Ihsa amünü tsü mükhangdrucho kunü. Nyümong müku hosenü tu ihsa akang linü rorübaire. Hütsüekonü amüi jünirüti Jisu Khrista-nü khalacha I hole ko yoba hi tsü. Jisu yo hoba hi tsü, it may not be a real water. Kih müthsanung sü kohle, thsanung sü kohle. Ta khode amüla khode thinü, hiba hoba hi tsüla. Jesus thirst for the lost soul. Jisu Khrista tsü Amnü chah liba amnü nengdang hochoba mahrü. Abinü thingchajüde, khala chahnü hümkehba thingchajüde. Limih la liba yutsirüti, abi kyoba thriba apümnü, abi nyümnü amünyi ayurü khüdu thsaba liba ngude. Khrista-nü abi yo yujeba, kiba mahkonü, the lost soul, chahnü liba amnü tsü chungrü chahnü lichokonü. Aya Tsingrangba ih khütanung, ih hosele. Hiri amnü chahnü liba hiri apüm tsü. Ihnü wa Tsingrang ihnü ihsanü abi kyonü thriba hinü. Ihsa nyümnü, ihsa mümüdhekonü liba künyang kashi müla müshinü. Limih shutsa yo ho thrümnü, tsünü tsunü yaba hiri tsü. Tsingrangba ih khala chah hümkehcho, ih shüthricho kunü. Ihsa ba kangli rocho kunü. Hiba müyurüti tsü, a living water, a streams of living water tsü. Mütozah hitsünü podu ponü linung. Müyurüti apüm hütsüla yongnung ko ho thrümnung. Hütsüba alongtila yutsi. Khrista-nü hütsüba amnü abi, a thirst for the lost soul. Khrista yo hoba tsü hütsü thsanung mahrü. Ta ihsa yo ahoba tsü tu thsanung. Ihsa yo thirst tsü tu thsanungba liro. Our thirst tsü tu. We need to thirst for Christ. Khrista tsü ihsanü hütsüba tsü honung tsütale. Khrista Tsingrangba yo honung tsütale. Tsingrangbarü amüi honung tsütale. Tsingrangbarü achomang honung tsütale. Sünü sürü kukhinü Tsingrangba ala horo. Tsingrangba Khrista tsü horo. Khrista tsü hosoro. Tsingrangba yu tsü hosoro. Tsingrangba yu khinye mükhilang. Nünü khinye ala tu khinyenung. Ala tu khinyenung. Shomla sü khinung. Ato sü khinung. Tsingrangba yu tsü ho tu horobare. Khode sürü kukhinü akangnü Tsingrangba yu tsü ho tu horo. The living water, streams of living water will flow in your heart, in your family. Nü kukhinü akang la. Hütsüba akang kinü tung tsü puyonung mahrang. Sürünü Tsingrangbarü amüi tsü ho tu horo. Sürünü Tsingrangbarü achomang tsü ho tu horo. Hütsütade Tsingrangbarü amüi achomang tsü nü kukhi la nü akang la. Hütsü nyümong mükhu puyonung mahrang. Sürünü hütsüba puyosoro. Khodesü mühonung. The living water. Yusi atsa Johan shiti müya arüh thürü ta kula yochoro du tsü. And streams of living water will flow in your heart, in your family. Nü kukhi nü akang la. Hütsüba tsü puyochode nü khodesü mühonung. Ko Tsingrangba te nyümong mükhu shantü nü akang linung wünung. Khürü along nyümnung ko amüwanung amüi chinirüti. Hila Thomas Aquinas konü ihnü atsiba la sü yoko thsanung. Thomas Aquinas, scholars of philosophers. Abi tsü Italian Dominican lanü rochoba. Philosophers ko abi tsü theologian. Akhi amüdhe amüla khirü. Tsingrangba yurü asonü khirü. Adesü philosophy khirü. Hütsü atorü khüdunü abi nengdang yocho. Lord, you have created vacuum in my life. Until you fill me, I won't satisfied. Tsingrangba nünü ih akang la ating khüdu thriko. Ko hütsüba tsü nünü ih khyang müchingchacha shi. Ihnü khodesü long mühonung. Thomas Aquinas nü yocho. Hütsüba vacuum ating hoba. Hü thirst khüdu ihsa akang la lile. Ko hütsüba thirsty akang vacuum ating khüdu la tsü. Nyümong mükhu ihsa nyitsarütinü. Hütsüba ho thrümnung shulüm khürünü limih kutsinü ho thrümnung rodu tsü. Limih kutsi, limih kutsi, limih kutsi. Ko hütsünü ho thrümnung rodu lümre. But it will never quench your thirst. Thomas Aquinas nü yochoba tsü. Nyitsarü adrongnü name and fame yangchirübaire. Nengse nengkunü hütsünü ho thrümnung rodu tsü. They try to fill that vacuum by name and fame. Müküp thingrü, but it will never quench the thirst. Khodesü hütsülanü nü müho thrümnung. Thomas Aquinas yocho, Lord, until you fill me, I won't satisfied. Abüdongba. Nünü hütsüba vacuum ating la ih honü liba hila tsü. Nünü müchingchakhanglang. Abüdongba ih khodesü hila ih long mühonung e. Tsingrangba hütsüba ating la. Tsingrangba nünü ih khyang fill thsajang. Nünü chingjang. Khode nünü chingchirünang, ihnü hütsüla, ih ho thrümnung, ih long sünung, ko yocho du tsü. Amüi chinirüti la, ih pümnü lirü yutsirüti, yuva yutsirüti. Khürü tusü nü honü lirü mah-o. Nü kutsi la, nü lili la, nü nengse nengkung la. Kutsi müpa müyonü, mütingnü, yangchiba, puchiba la. Tsingrangba khyang bekhyah müchichichiba la. Dangkhidangnangnung la bekhyah müchichichiba la. Amübü rokonü Tsingrangba mümübüchiba la. Nü ih ko ih shutsa la tunü. Hütsüla Hiba hothrümnung du yangchinü müpa mütinü liba yutsirüti ko kukhi khürü lirü mah-o. Amüi jünirüti, nühnü nyümong mükhu hütsüla fill thsanungba, hütsülaba vacuum atingla nü hoba khüi liro, hütsüla nühnü hothrümsohnungba, nyümong mükhu lang papanü nühnü hütsüla züdu nyesüla, khenyesüla, nühnü jingsohnung mükam nyesüla, it will never be filled. Khodesü hütsüba tsü müjingnung. Thomas Aquinas nü yocho, "Until you fill me, I will never be satisfied." Ihsa Thomas Aquinas yocho du Tsingrangba, nühnü hiba nü yunü ih müjingcheh shi. Tsingrangba amüinü ih müjingcheh shi. Tsingrangba ihnü hotu honung konü Tsingrangba, nü yo akang ki, the living water tsü ih akang la nühnü poyosohng. Hitade Tsingrangba, ihnü hütsüla hothrümnung ko yocho du tsü. Hila pümnü lirü yutsirüti ihsa pümnü Khrista khüla chah hümkeh konü chongchanü abi hümkehba tsü tungang sü mahnung. Ihsa münyingang, ihsa münyingang abi hümkeh chonung. Nühnü ko ihnü tu jünung sü mülenü, ta ihsa hoba tsü limih kuthsi nengdang mühonung. Limih shutsa nengdang mühonung, ta Khrista nengdang honung. Khrista Tsingrangba yu nengdang ho khanglang, Tsingrangba-nü yusi atsa Yohan shati müya arüh 16, 17, 19 la yocho du tsü, "A living water will flow." Nü akang la, nü kukhi la, hütsüba akang ki, kinatong tsü, mürungyeba kinatong tsü poyode, nü kukhi ko ihsa akang khüdu along yamnung. Hila, yangthsaba, ihsanü khode ngunü, Tsingrangba-nü yangthsaba so, Tsingrangba-nü yangthsaba te, nü tu tsütaro ko yode, hiba yangthsabanü tu yocho, ihsa apümnü müdhele. Solomon yangthsabanü, Tsingrangba, ih kuthsi tsütale, ih nengse nengkong tsütale ko müyo, ta Tsingrangba, I just need a wisdom. Ih lümlong tsütale de, Tsingrangba-nü along with the wisdom. Tsingrangba-nü yanglih tsü jücho. Along with the wisdom, Tsingrangba-nü kuthsi tsü jücho. Lüpcho tsü, Tsingrangba-nü a package khüdu thsaba Solomon yangthsaba nga jücho ko. Khode nühnü ko ihnü hütsüba hoba la, Khrista ba tsü do, nühnü khode kang kinatong poyo chakhangla. Hütsüla tsingtsü kusa sü lilenü, hütsüla akyangba sü lilenü, hütsüla kuthsi sü lilenü, hütsüla lüpcho tsü zilenü, akang kinatong la tsü lüpcho zilenung. Amüi jünirüti rung, ihsa hoba tsü Khrista honung. Ihsa hoba tsü Tsingrangba yu tsü honung. Sürü kukhi, sürü akangnü hiba hoba tsü, tsü khesoro arüh nengdang amüwanung.